Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 ingin mempresentasikan tentang implementasi model waterfall pada pengembangan aplikasi perawatan kucing pada Octovet Pet Shop berbasis website. Dengan saya Muhammad Faisal Faris. Saya Fajar Sidik Wijaya. Saya Zakia Dwi Hadi Larasati. Di sini latar belakang yang kita ketahui adalah Octopet Shop ini menghadapi kendala operasional akibat sistem pencatatan manual yang menyebabkan kesalahan data, antrian panjang, dan kesulitan dalam penjadwalan perawatan kucing. Untuk mengatasi masalah ini, pengembangan website menjadi solusi strategis yang diharapkan dapat mempermudah pelanggan dalam mendaftar dan mengakses informasi layanan, serta membantu pengelola dalam mengelola data dan operasional seharian. Lalu di sini rumusan masalahnya terdapat tiga, yaitu proses pencatatan data kucing dan pelanggan masih dilakukan secara manual, sehingga rentan terhadap kesalahan dan kehilangan data. Yang kedua, tidak adanya sistem penjadwalan layanan yang terintegrasi membuat proses pelayanan menjadi tidak efisien. Yang ketiga, ada pelanggan mengalami kesulitan dalam mengakses informasi terkait layanan jadwal dan produk. Lalu, uh, di sini terdapat dua gambar, yaitu use case diagram dan flowchart diagram. Kita bahas pada flowchart terlebih dahulu. Di sini yang pertama ada user membuka halaman login, di mana sebelum kita login, kita input email dan password terlebih dahulu. Ketika sudah diinput, kita klik tombol login. Jika password salah atau email salah, dia akan menampilkan pesan login gagal. Lalu kembali ke halaman login. Lalu sebaliknya, jika kita input email atau password berhasil, dia akan recheck ke halaman sesuai role-nya, yaitu ada admin, ada kasir, ada halaman user. Lalu ada use case diagram, di mana di sini ada 4 aktor, yaitu admin, kasir, owner, dan pelanggan. Admin sendiri aksesnya yaitu terhadap login, mengelola data user, mengelola data kasir, mengelola data barang, mengelola data hewan, kelola data stok masuk, riwayat barang terjual, riwayat penitipan, pesanan barang, pesanan penitipan, dan ada lihat faktur dan melihat laporan penjualan. Sedangkan dia mengakses login, mengakses data barang, Oke, kita lanjut ke activity diagram yang dijelaskan oleh Fajar. Di sini ada tampilan login yang pertama. Langkah pertama itu dilakukan oleh semua user. Yang pertama itu kan ada login dari semua user untuk memasukkan user dan passwordnya, username dan passwordnya. Lalu di sini ada proses nih. Proses jika dia gagal, dia akan kembali login. Jika dia gagal sebelum sebelum masuk ke dashboard ya, ada verifikasi password. Lalu di sini ada logout. Logout di sini sebelum keluar itu dia meminta permintaan logoutnya. Selanjutnya ada konfirmasi permintaan logoutnya apakah dia pengen logout atau tidak. Jika tidak, dia akan kembali ke
permintaan logoutnya lagi. Jika dia pengen logout, dia akan logout. Lalu di sini ada user, ada admin yang mengelola semua data usernya. Di sini dia memilih menu user, lalu menampilkan semua menu user. Lalu di sini ada CRUD, semacam CRUD itu. Yang pertama ada pilihan create, update, dan mencari data. Jika dia menemukan data akan menampilkan data di dalam database-nya dan notifikasi berhasil. Lalu di sini ada activity diagram melihat laporan penjualan. Si admin pertama melihat login ke dalam sistem, lalu masuk ke tampilan dashboard utama. Di dalam dashboard utama itu dia memilih menu laporan dan memilih laporan penjualan. Lalu selanjutnya dia mengambil data laporan penjualan dari database-nya. Lalu tampilan laporan penjualan berhasil ditampilkan. Di sini ada activity riwayat data barang terjual. Yang pertama itu dia langsung ke menu riwayat penitipan. Yang kedua itu langkah kedua dia meminta data ke sistem. Yang ketiga dia dari database akan memberi data. Yang keempat, langkah keempat akan menampilkan menu riwayat penitipan. Lalu langkah kelima, dia melihat data riwayat penitipan dan selesai. Lalu activity diagram riwayat penitipan hewan. Di sini sama halnya kayak melihat riwayat data barang terjualnya. Lanjut ke sequence. Sequence di sini tampilan lain sama kayak activity. Jadi yang pertama itu halaman login. Login ini dia akan mengakses ke boundary login, lalu dia akan menampilkan form login ke usernya ini, lalu dia memasukkannya ke boundary login lagi, dari user ke login, masukkan username dan password, lalu dari login, halaman login itu dia akan mengirim data login ke dalam sistem, dan verifikasi data loginnya itu dari sistemnya. Lalu dia memberi akses untuk ke tampilan dashboardnya. Lalu kembali lagi ke user. Untuk tampilan logout sama halnya kayak login. Dia akan meminta logout ke dalam halaman dashboard. Dari halaman dashboard itu dia mengirim permintaan ke sistem. Apakah ingin logout atau tidak? Jika ingin logout, dia akan berhasil. Jika tidak, dia akan kembali ke halaman dashboardnya. Lalu di sini ada sequence tampilan melihat laporan penjualan. Si admin akan login ke tampilan dashboard, lalu dia memilih menu laporan, lalu selanjutnya itu dia memilih laporan penjualan dan meminta data ke database untuk menampilkan laporan penjualan. Langkah selanjutnya itu adalah mengelola data user atau pengguna. Oke, segitu aja cukup dari saya. Kelas diagram akan dilanjutkan oleh Muhammad Faisal Faris. Kelas diagram di sini kita ada dokter hewan. Dari customer itu nanti kedua dia ke hewan, ke transaksi, sama dari transaksi itu nanti ke detail transaksi, ada juga permintaan pemeriksaan produk. Nah, nanti kita bisa lihat diagramnya di sini, diagram kelasnya ini saling berhubungan satu sama lain. Ini bisa dilihat udah kita buat sedemikian rupa. Ini kita bisa lanjut ke implementasi perangkat keras, perangkat lunak. Ini implementasi perangkat kerasnya
kita ada menggunakan prosesor Intel Core i3 RAM 4. Dia SSD-nya 128 GB, sistem operasinya Windows 10. Kita menggunakan server lokal RAM 2 GB, storage 100 GB, support PHP dan MySQL. Terus juga implementasi perangkat lunak kita juga sistem operasinya menggunakan Windows 11, web server yang kita gunakan menggunakan Apache, dan web browsernya kita menggunakan Google Chrome, serta juga kita menggunakan kode editornya menggunakan Visual Studio Code. Nah, di sini bisa kita lihat tampilan UI-nya dari yang kita buat. Di sini ada check-in juga, terus dashboard, data barang, dan data hewan adopsi. Di sini udah ada semua. Terus habis itu kita UI-nya kita lanjut ke whitebox. Dari hasil whitebox testing kita ketahui dulu metode yang pengujian ini adalah perangkat lunak, struktur internal, dan implementasi kode program yang fokus pada logika kondisional, cakupan kode, dan jalur jalur eksekusi. Nah, nih di sini bisa dilihat ada kode-kode coverage-nya. Di sini ada emailnya juga, email yang buat dimasukkan. Ada user.example.com. Terus kita bisa lanjut juga ke hasil pengujian. Pengujian sistem black box. Dari pengujian ini, admin login sesuai dinyatakan berhasil, dan juga kasir login ini dinyatakan berhasil juga. Owner login ini berhasil juga sesuai yang diharapkan. Pelanggan login masih berhasil. Di sini ada juga bagian admin. Di bagian admin itu semuanya rata-rata berhasil. Kita bisa dilihat di sini semuanya berhasil. Namun di bagian kasir itu kita di bagian tampilan barang penjual pada halaman kasir itu gagal karena ada kode error pada halaman barang terjual. Kesimpulan dari kami, kelompok 6, implementasi website Octovet menggunakan metode waterfall telah berhasil menciptakan solusi digital, meningkatkan efisiensi layanan perawatan kucing, mengurangi kesalahan manual, dan mempercepat proses administrasi dan penjadwalan, serta menyediakan akses informasi real-time bagi para pelanggan. Sistem ini telah teruji baik semua fitur utama dan berhasil mentransformasi layanan klinik yang dulunya tidak modern, sekarang jadi lebih modern dan lebih efisien pada kompetitif di era digital. Jadi itu aja yang dapat kita sampaikan selaku kelompok 6. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.